Consiguió despertar la naturaleza salvaje del gorila. A pesar de las advertencias del socorrista, muchos turistas seguían nadando junto a los leones marinos. Esto hizo que los animales se enfadaran y decidieran actuar. La energía de estos animales es realmente asombrosa, ¿verdad? Parece que nunca están quietos. Dicen que el pez caluga es muy dócil porque no tiene dientes. Pero mira su comportamiento. Bastante desagradable. La carretera del noreste de Tailandia es famosa por sus alborotadores. Estos gamberros disfrutan bloqueando coches y sentándose sobre ellos. Cualquiera que tenga la mala suerte de pasar por esta carretera suele acabar gastando mucho dinero en reparar su coche. Yeah, I reckon. No te rías, no sabes lo rápidos que pueden ser los hipopótamos bajo el agua. He's coming for us. Holy Oh my god. Cuando estás en el nivel 1 y vives en Australia. Y aquí está en el nivel 2.